Yun, fish on. May ikot pa oh. Elisi oh. Ikaw pa talaga. Sana. Kalaki talaga ng bibig. Mansaw. Ay, dito naman ulit. Uy, pawikan. 1-0 kaluping. Good size kaluping. Tali pala yun. Kala ko sumabit. Okay, hindi na 0. Dagdagan mo lang para may pangulang pol. Pumalag. Tayo. Okay. Mga ganyan lang. Prito-prito lang. Fish on. Fish on. Ay, pusa. Ha? Ano? Yun. Fish on, master. Master Ryan. Pakan? Ay, hindi. Tapis. Sumabit. Bundot. Ito. Fish on. Mangrove snapper. Ay, ano? Checkered. Good size. Ay, baka magpalag pa. Okay. Good size. Ilang, may pamprito na ba? Tatlo na sana eh. Taga na sana. Ano. Saan yung magtanggal? Good size na. Ito lang palang banana ano